Azul, ansuf yes-wen, wa ansuf yes-went ɣer srid-agi seg Tizi Uzzu. Akka d-twalam, nesɛedda-yawen-id kra n ttṣawer n temdint n Tizi Uzzu n wass-akini n 15 meɣres 2019. Ass-agi d ass ameqqran, ncallah ad iɛeddi akken iwata, ad iɛeddi di lehna, imi ass-akini ad d-tili mebla ccek yiwet n tmesbanit tameddit mbeɛd taẓallit n lǧamuɛa dagi di temdint n Tizi Uzzu, akken ad d-ilin tikliwin neɣ timesbaniyin diɣenni di temdinin nniḍen n tmurt n Lezzayer. Ihi, nuɣal-d ass-agi akkagi bac ad d-nawi kra n wawal ɣef wayakini, akka srid s ttawil n YouTube, dakini seg Tizi Uzzu. Nebɣa akka d-twalim tamdint n Tizi Uzzu, kulci ileḥḥu akken iwata. Ṣṣbeḥ-akini llan fetḥen tḥuna, mbeɛd 5 yyam n la grève générale dakini di Tizi Uzzu. Ass-akini akka d-tettwalim di temdint, d iṭij, d tafsut, tettwalim belli rǧan ttruḥun, ttuɣalen sennig yexxamen, sennig lbaṭimat, tamurt tethenna, d ayen yessefraḥen. Ihi, ass-akini, ncallah, ad tɛeddi tikli-akini ara d-yilin tameddit di tegnatin lɛali, di tegnatin lferḥ, am tin i neẓra ass n lǧemɛa iɛeddan, d tagnit uficṭi, meɛna diɣenni d tagnit anda ṭṭalab n yimdanen akken ad tbeddel lḥala n tmurt, ad tbeddel amek i tetteddu, akka tetteddu, ur tessuɛed ara lketṛa n Yizzayriyen, xas tessuɛed imahat wid iḥekmen d wid iqerben ɣur-sen, meɛna wiyiḍ ur tessuɛed ara. Ayakini ur t-iqbil ara leɛqel, ur t-tqebbel ara, ṣebren yimdanen, d ass-is ad d-inin awal-nsen, ad d-inin ala i wayakini. Ilaq ad tbeddel, ilaq tamurt, d tamurt n tegmat merra, anda ma yella yiwen yečča yerwa, wayeḍ yensa mebla ma yečča imensi, neɣ ur t-yeqbil ara Rebbi wayakini. Ihi, ass-agi, ncallah, imḍebbren ad smeḥsen mliḥ d acu i bɣan ad t-id-yini ugdud azzayri. Ncallah, d ayen ara iɛeddin akken iwata ass-akini di tmurt n Lezzayer, dakini di Tizi Uzzu, akk d temdinin nniḍen n tmurt n Lezzayer. D ayen nettmenni lxir i tmurt-nneɣ. Ncallah ur d-yettili ara akken llan kra ḥemmlen ad xewwfen, ḥemmlen ad uqmen. Nekkni ad nettkel ɣef Rebbi, ncallah, d lficṭa, ncallah d lferḥ ara yilin kan ar zdat i tmurt n Lezzayer. Tamurt-nneɣ aṭas i teɛteb, aṭas i ṣebren yimdanen. Ilaq tura ad d-ffɣen ar lehna, akken ad ɛicen akkit akken ma llan di lxir d lehna. D wagi bɣiɣ ad t-id-iniɣ kan akka, imi ara t-id-bduɣ di tṣebḥit-akini. Teẓram, ḥemmleɣ ad d-awiɣ isallen sya u sya, u diɣenni nettawi-d isallen n terbaɛt-nneɣ, tarbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen n Leqbayel, anda bla ccek ad ten-id-nawi mbeɛd, imi ussan-akini ayen iceɣben aṭas imdanen d tasertit, d lḥala n tmurt, ar wanda tetteddu, amek i tetteddu, amek ara d-tili tifrat, amek ara d-tili lehna, amek ara tili ad taẓ tmurt ar zdat. Ihi, ass-akini d isallen d wigi d la priorité, mbeɛd ad d-nuɣal ɛla kulli ḥal ɣer la JSK, ad d-nawi diɣenni kra n lexbarat yessefraḥen, ladɣa tarbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen n Leqbayel, llan kra n lexbarat ssefraḥen s waṭas, ncallah, d ayen ara wen-id-nawi akka ciṭuḥ. Ad nebdut ma tebɣam kra n lexbarat dakini di Tizi Uzzu, neɣ diɣenni au niveau national. Akken teẓram, akabar n le FFS neɣ Tirni Iɣallen Inemliyen yesɛa un nouveau secrétaire umi qqaren Ḥeddadu Mhenni, u diɣenni d aselway n ugraw aɣerfan n lwilaya n Bjaya, n Bgayet. Ihi, ɛla ḥsab ayagi d-yellan akk di tmurt, aselway neɣ le premier secrétaire du FFS, d netta yeqqlen premier secrétaire du FFS, nommé-t i 8 meɣres akini, iger-d tiɣri i les membres du Conseil national ukabar-ines bac ad nnejmaɛen ass n lǧemɛa i d-iteddun, 22 meɣres, di le siège national, à partir de 10 heures, bac ad sqerdcen tilufa yeɛnan tasertit n tmurt, lḥala ukabar-agi diɣenni, ɛla ḥsab yiwen wulɣu d-yeffɣen sɣur le FFS. Di tama-s, ukabar n RCD diɣenni yenna-d belli ad yennejmaɛ azekka, le conseil régional n Tizi Wezzu ad yennejmaɛ azekka, ad yexdem sa troisième session, ass n ssebt, 16 meɣres, ɣef 10, di le siège ines n daki Tizi Wezzu, i tama n bâtiment bleu, anda ad sqerdcen tilufa ɣef tasertit en général, situation politique générale, la situation organique et divers. Donc, ssufɣen-d akka ulɣu ilmend n wid ara d-yikin, anwa ara d-yikin, ad d-yikin les membres du Conseil national, les membres du bureau régional, les PAPC et les élus APW, les présidents des conseils communaux et universitaires et les membres des exécutifs régionaux des instances dédiées. Donc, uya deg ukabar n RCD, atan terkem ddeɛwa, surfet-iyi ma nniɣ-d akkagi, nekkni les journalistes, on se permet une certaine terminologie. Donc, ula d nutni ttheggin ad xedmen leqdic-nsen. Aṭas n leḥwayeǧ i d-itteddun ar zdat, ladɣa tezmer ad tili une constituante, tezmer ad tili c'est une crise, ncallah ur d-tili ara une crise, tezmer ad tili c'est une commission, amek i s-qqaren, conférence nationale, akken t-id-yenna uselway n tura tegduda, Mass Abdelaziz Bouteflika, les propositions-ines de sortie la crise-agi, anda diɣenni aṭas n leḥwayeǧ, donc kul yiwen yettheggi tama-s amek ara d-yekki ar zdat deg wayen ara d-yeḍrun. Ula d akini, les avocats neɣ bugaṭut, atan ula d nutni akken teẓram xedmen kra n leqdic ussan-akini bac ad d-beggnen iman-nsen, ilaq ad qqimen ar tama lqanun, u ad respecten la constitution, am nutni, am diɣenni les juges, ama d akini, ama di tamiwin nniḍen n tmurt. Ihi, lbaru, neɣ le bâtonat, neɣ le bâtonnier akk s yiman-is, Mass Brahimi, neɣ Maître Brahimi, yenna-d akkenni ass n lḥedd 17 meɣres akkenni ɣef lewhi n saɛtin, neɣ 14 heures, ad d-tili yiwet n temlilit usqerdec neɣ n table ronde di le siège n lbaṭuna, atan le siège n lbaṭuna, neɣ lbaru, le siège n lbaru yezga-d rrif le marché couvert, tamdint n Tizi Wezzu, ssnen-t akk yimdanen dinna, anda Maître Ṭaleb Brahimi, Maître Ṭaleb Ṭaher, Ṭaleb Ṭaher, Ṭaleb Ṭaher mačči le chanteur, l'avocat, professeur de droit constitutionnel à la fac de droit de Bouxalfa, l'université Mouloud Mammeri. Donc, ad yili, ad iruḥ, wa ad yehder, ad yawi ɣef la constitution algérienne et la crise actuelle. Donc, tzemrem, wid teɛna temsalt ad d-rzun, neẓra ineɣmasen ma d nekki, ma ɣ-ǧǧen ad d-nekki, ma ɣ-ǧǧen ad nṣewwer, nebɣa ad d-nawi akka yiwet, amek i ttwalin tilufa, ladɣa les avocats, les constitutionnalistes, ad ɣ-id-sfehmen tamsalt-akini, imi Mass Bouteflika yannulé les élections, est-ce que yesɛa lḥeqq ad tent-yannulé neɣ ur yesɛi ara? Mbeɛd les conséquences, atan nesla ṣṣbeḥ-akini, Mass Ɛli Ɣdiri yenna-yak nekk ur qbileɣ ara ad annulent les élections, ilaq ad kemmlent, le Conseil constitutionnel, netta i tama-s yenna-yak les dossiers n wid i d-iqeddmen iman-nsen, atan ḍeggren les archives, d ayen yezmer ad t-yexdem. D acu i d-itteddun, ar wanda netteddu, ur neẓri ara, deg wussan-akini zdat, ncallah d lxir kan ara d-yilin dakini. Donc, d wikini i d isallen i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ akka en général, ad fakeɣ kan l'information générale dakini di temdint n Tizi Wezzu, bɣiɣ ad d-awiɣ akka yiwet l'annonce yesseḥzanen, imi nesla yiwen l'avis de décès i d-yeffɣen, yewweḍ leɛfu Rebbi Mass Wagni Farid. Wagmi Farid, win t-issnen, donc ma yesla-d, yezmer ad iɛezzi imawlan-is, netta ad t-yerḥem Rebbi, u ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, anda yezmer ad iɛezzi imawlan-is, anda yebɣu yili, ma teslam-d i tmura n berra-nneɣ, donc ad d-yessiwel, ad ten-iṣebber, d ayen lɛali, ad t-yerḥem Rebbi, u ad d-yefk ṣṣber i yimawlan-is. Mass Wagmi, ad t-yerḥem Rebbi, ad yettwanḍel ass-akini mbeɛd taẓallit n lǧumuɛa, ad yettwanḍel di Medduḥa, lǧanaza, donc Buhinun, nnan-ak lǧanaza sera à leur domicile, Buhinun et le monument. Voilà, d waki d lexbarat i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ kan akka en général ɣef wayen d-iḍerrun dagi di temdint n Tizi Uzzu. Akka srid, ur ẓriɣ ara, kunwi, akka ciṭuḥ ma tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal, ma tebɣam ad d-tinim kra, ad tṣebrem ciṭuḥ, arma wwiɣ-d kra isallen yeɛnan la JSK. Tamezwarut ad d-nini kan belli ayen yeɛnan la JSK, neɣ ma nedxel ad nfak s le football, ad d-nini kan belli l'USMA texṣer iḍelli, texṣer iḍelli zdat Lmuludya n Lezzayer s 3 yiswiyen ɣer 2. Ayakini d ayen ay yesferḥen akken t-id-nniɣ uqbel, l'équipe n la JSK, neɣ ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la Jeunesse Sportive de Kabylie, ama d imḍebbren, ama d les joueurs, ama d staff technique, imi akkagi tura ma rebḥen nutni ass n 17 akini, axaṭer 17 ad telɛeb JSK akk d Lemdeyya, di Lemdeyya, à huis clos, donc ma terbeḥ JSK dinna, ad tqerreb mliḥ la JSK ɣer l'USMA, ad d-ggrint snat tneqqiḍin gar-asent kan, ad taweḍ JSK ad tesɛu 3 tneqqiḍin, 43 tneqqiḍin, tin l'USMA ad tesɛu 45, meɛna-s mazal-as-id snat tneqqiḍin ad teqḍeɛ l'USMA. D acu, ilaq ad terbeḥ la JSK, ilaq ad terbeḥ di Lemdeyya. Ilaq ad terbeḥ, u diɣenni ilaq ar zdat ad terbeḥ, ad terbeḥ contre Tajnant, Tajnant ay xaṭer i d wara telɛeb ass n umenzu n yebrir, donc ad telɛeb JSK contre Tajnant deg wass amenzu n yebrir, u dinna diɣen ilaq ad terbeḥ, u ma texṣer l'USMA zdat n CRB, JSK ad tɛeddi ar zdat, ad tɛeddi, ad tuɣal d tamezwarut i tilɣuɣa. Ilaq ad terbeḥ les deux matchs akini, u l'USMA ilaq ad texṣer contre CRB, d yiwen n match ay yuɛren s waṭas i l'USMA. Ihi d wikini akk i d lexbarat i yessefraḥen i la JSK, bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ, d acu kan takini ad terbeḥ JSK neɣ inna, ad wen-d-ḥkuɣ une petite blague. Yiwen iɛedda-d, yufa-d yiwen yettaṣla d lḥut. Yettaṣla d ssardin, lḥut, yettaṣla d lḥut, lḥut, mačči d ssardin. Yettaṣla d lḥut, rrif winnat, yenna-yas amek ihi, sammur, yenna-yas meḥsub ma tettaṭṭafeḍ-d kra. Yenna-yas ihi, yenna-yas, lḥaqiqa, ma ṭṭfeɣ-d wagi yettezzin rrif tṣennart, akked sin i d-yettezzin rrif, ça va me faire trois, mais mazal ur ten-id-yeṭṭif ara. Wi ad takini la JSK, ilaq ad d-terbeḥ di Lemdeyya, u ad terbeḥ Tajnant, u ad texṣer l'USMA zdat n CRB, le match i d-iteddun, bac akkenni imi JSK ad taẓ ar zdat, u ad tuɣal d tamezwarut i telɣuɣa, i le classement n telɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Mačči bɣiɣ ad wen-id-iniɣ diɣenni, tella terbaɛt les U13, kra n warrac imecṭaḥ akkenni, ad ten-iḥrez Rebbi, 16 les Allemands ad ruḥen ad d-ilin i yiwen tournoi mondial de pupilles de Plomelin, dans sa 34e édition, ad ruḥen ass n 29 mayu yakini zdat-neɣ, akka cehrayen ihi, di Remḍan ara ruḥen, u ad leɛben i 29 mayu, arma 3 juin. Donc, c'est un événement mondial. Ncallah ad rebḥen warrac akkenni imecṭaḥ. D waki i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ ass-akini. Tzemrem ad terzum ar, ad tawi la communication la JSK, dɣa ladɣa la chaîne web la JSK, anda la cellule de communication tewɛed-d bac ad d-tessufeɣ yiwet la vidéo anda Franck Dumas ad d-yehder ɣef temlilit-agi-nni, ɣef temlilit ara d-yilin di Lemdeyya. I tikkelt tamezwarut, acḥal ayakini ur d-ɣer ara la JSK i yineɣmasen akken ad d-yili la conférence de presse habituelle i d-yettilin uqbel lmatch. Ur neẓra acuɣef, ɛla kulli ḥal d ayen ten-yeɛnan. Nekni aql-aɣ da, ma uḥwaǧen-aɣ nekni ad nerzu, ma ur ḥwaǧen ara, Allah ɣaleb, ya ṭṭaleb akken qqaren. D wakini i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ. Ad tafem diɣen yiwet la vidéo anda Mass Ɛibud, win iheddren s yisem porte-parole officiel la JSK, yewwi-d awal aṭas isteqsiyen maison, steqsan ṣṣḥab la cellule de communication, mačči les journalistes. Donc, steqsan-t, iǧaweb-d aṭas n tlufa, yiwet la vidéo ad tafem di la chaîne web n la JSK. D wakini i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ, ad ken-ǧǧeɣ ihi akk d kra n lmusiqa, ad wen-id-iniɣ, ad ken-id-mlileɣ tameddit, mbeɛd mi ara d-tili la marche dakini di Tizi Wezzu, ncallah d ayen ay iɛeddin di liser, di lfayda n Lezzayer, di lfayda n tarwa-ines. D wagi i f ara nettinsisti, ilaq imdanen ad leḥḥun s liser, s leɛqel, s tin lehna, d tamlilit n tegmat. Ruḥeɣ ad awen-id-iniɣ, ilaq ad s-nsemmi d ass aɣelnaw neɣ d ass agraɣlan n Lezzayer, neɣ d ass aɣelnaw n ugdud azzayri, wass am wass-agi, ncallah, ma tṛayusi, ad s-nsemmi, ma tebɣam, ad s-nsemmi taki, ass la journée nationale du peuple algérien. Voilà. C'est une proposition, akka, c'est des idées d-yettruḥun, on est tous inspirés, nebɣa akk ad tqeɛɛed tmurt-nneɣ, ad s-nsemmi ma tenǧeḥ, ma yella kulci iɛedda akken iwata, ad s-nsemmi ass aɣelnaw n ugdud azzayri, 15 n meɣres mkul aseggas, ad t-id-nesmekti, agdud ad d-itteffeɣ, ad yefficeṭi, wa ad yefreḥ, ncallah akka f useggas, ma yeḥya-yaɣ Rebbi, ad d-nemlilet, wa nferḥet s wass am wass-akini, ma yewwi-d ayen lɛali i tmurt-nneɣ. Ihi, ad ken-ǧǧeɣ d ttṣawer n Tizi Wezzu, ad wen-iniɣ ad ken-id-mlileɣ tameddit ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu. Yiwet tedwilt iwumi nsemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-yettilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma neɛdel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu. Yiwet tedwilt iwumi nsemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-yettilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma neɛdel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype, le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu. D yiwet tedwilt iwumi nsemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad tilim wini yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma neɛdel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-d-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu, d yiwet n tedwilt iwumi isemma Asawaḍ. Akka, akken wen-id-nniɣ zgelli, akken i d-mlileɣ tameddit, mbeɛd mi ara d-tili la marche, la marche ara d-yilin, yettwabnan ad d-tili ass-agi, ncallah ad tɛeddi akken iwata ɣef lewhi n tsaɛtin d asawen, anda mbeɛd taẓallit n lǧamuɛa akken nwulef ttilint-d lmarc kul ass n lǧemɛa dagi di temdint n Tizi Wezzu. Tanemmirt-nwen war tufat.